أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخزأ لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل حساب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن تؤزعني شكرك وأن تلحمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضعا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته. اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وزحر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوب غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أكلته وكم من إصار وقيته وكم من مكروح دفعته
وكم من ثناء جميل لست أحلى له نشرتا. اللهم عظم بلائي وعفرت بي سوء حالي وكسرت بي أعمالي وقدعت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أعمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي. فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفزحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإصاعتي ودوام تفريطي وجحالتي وكسرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رعوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف زري والنظر في أمري. إلهي ومولاه أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترز فيه من تزيين عدوي فغرني بما حواه وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في ساعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة زري وفكني من شد وساكي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي. هبني لابتداء كرمك وصالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولحج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيحات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من عدنيته أو تشرد من عاويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي
ومولاه أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى زمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنة ما حاكز الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا عن ذلك بلاء ومكروه قليل مقسوه يسير بقاؤه كثير مدته فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المقارح فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولم من حاز الجوع أبكي لعليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فحبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وحبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين أهلها زجيج العاملين ولأصرخن إليك صراخ المستسركين ولأبكين عليك بقاع الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية أعمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يزج إليك زجيج معمل لرحمتك
ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاه، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تعلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجرح زبانيتها وهو يناديك يا رباه؟ أم كيف يرجو فضلك في إتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وكزيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما. وما كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجلى ثناؤك. قلت مبتدعا وتطولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تحب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة عمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير تنزله أو إحسان تفصله أو بر تنشره أو رزق بس تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب. يا إلهي وسيدي ومولاه
ومالك ركي يا من بيده ناسيتي يا عليما بذكري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاكتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من عليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واجدد على العزيمة جوانحي وحبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وخافة مخافة المؤكنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن قادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لحجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك واخلني عسرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الحجاب فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي وبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تخطئوا من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. All together. يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعل لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البقاء يا سابغ النعم
يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما تحلو وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jazakumullah to Brother Qambar for recitation of Dua Kumail for our marhumeen and the deceased members of our families, our community, and all believers throughout the world, in particular for ulama and shuhada of Islam and those who devoted their lives to the service of Muhammad wa ali Muhammad alayhi salatu wassalam and their teachings. Let us recite Surah Al-Fatiha masbuqatan bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So I will begin today with a reminder for all of us about Salatul Ayat, Namaz-e-Ayat, a prayer which is required during certain divine signs. And that is because heaven and earth and everything within heaven and earth, they are a sign and a reminder of Allah. But there are certain events that took place in history and that take place in the present time, which in different religions or superstitions, they thought had a cosmic significance, or maybe they caused fear in people's minds or hearts, although in reality those normal astronomical events or natural worldly events, they are just reminders and signs of God's power and authority and the system that He has put in place within the world. So when there is an earthquake, when there is a solar eclipse, when there is a lunar eclipse, sometimes people think it means something, but it doesn't mean what they think. It is a reminder that there is one God and one Creator, and we shouldn't fear anything in nature. But when we see something in nature that is unusual, it should remind us that the Creator of nature, the Creator of heaven and earth, has power over all things and has placed these signs as a reminder for us. So when there is a solar eclipse or a lunar eclipse, complete or partial,
we do Salatul Ayat. And there will be a lunar eclipse tonight, inshallah, early in the morning tomorrow. So in this area, it will be visible approximately between 2 or 2:30 a.m. and about 5:30 a.m., I believe. The exact time in the DC area will be 2:30 to 5:30, and the maximum point of the eclipse will be at 4 a.m. So the best thing is to perform namaz ayat, salatul ayat, before the maximum point of the eclipse. And you have until the end of the eclipse, and the prayer is valid. So those of you who stay awake late, you can do it at 2:30 before you sleep. Those of you who wake up early, you can do it before 5:30 when you will pray Salatul Fajr. And those of you who don't stay awake that late and don't wake up that early, then you have to set your alarm and try to wake up sometime between 2:30 and 5:30. The best time is before 4 a.m. because that is when the eclipse will be at the maximum extent, and then it will start to get smaller. How do you do Salatul Ayat? It is a 2 rak'ah prayer. In each rak'ah, there are 5 ruku'. There is a long way and a short way to perform the prayer. And I'm sure all of you have done it before, but sometimes it's been a while and so we forget. Are most of you planning on doing the long form or the short form? I will explain whichever one the majority of you are planning on actually performing. Right. I'll start with the short form and then I'll explain the long form. The long form is actually easier. So let me start with the long form because it's simpler, and then I will end with the short form for those who wish to do it. The long form is simply that you'll do the niyat, salatul ayat, wajib, qurbatan ilallah. And then you will do Suratul Fatiha and any surah you choose and go into ruku'. Then you will stand up and again Surah Fatiha and any surah you choose 5 times. After the 5th ruku', you will stand up and go into sujood. And then you will do the same thing in the 2nd rak'ah. And you can do qunut at the very end before the 10th ruku'. That's the easiest way. Otherwise, if you do the qunut after every 2 ruku', it can become confusing. That's also okay, but it's confusing. So you will do Suratul Fatiha and the 2nd surah, ruku'. Stand up, Suratul Fatiha, a 2nd surah, ruku'. 5 times, stand up, sujood. Then you'll repeat that and complete the prayer. That's relatively straightforward, but it takes maybe 10 minutes or more. The shorter way is that you choose a surah that has 5 ayat. Now, the best way to do that is 5 ayat, excluding Bismillahir Rahmanir Rahim. So you choose, for example, Suratul Qadr or Suratul Falaq. Those have 5 ayat. And then, if you choose, for example, Suratul Falaq, you will do Suratul Fatiha and the first ayah, and then you'll go into ruku'. When you stand up from ruku', now you will not do Suratul Fatiha again. You will just do the 2nd ayah of that surah and go into ruku'. And then you will do the 3rd ayah and go into ruku', and so forth. Right? So for example, if I choose to do Suratul Qadr, then I will say Niyat, Takbiratul Ihram, Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna anzalnahu fi laylatil Qadr, ruku'. Then I will stand up, Wama adraka ma laylatul Qadr. Just 1 line, ruku'. Then I will stand up, Laylatul Qadri khayrum min alfi shahr. This is number 3.
and ruku'. Then I will stand up. تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ. Ruku', that's number 4. Then I will stand up. سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ. And ruku', that's number 5. Then I will stand up and go into sujood. And I can do the same thing. Or you can divide up Surah Al-Falaq into 5 parts. Now, some people, they used to do Surah Al-Ikhlas, but Surah Al-Ikhlas is only 4 ayat if you exclude Bismillahir Rahmanir Rahim. So choose Surah Al-Qadr, or choose Surah Al-Falaq, or any other surah that has 5 ayat. What if you forget? I know Surah Al-Falaq, but when I'm going to be doing it in the salat, I'll forget what comes after the first ayah. Then you can take either your trusted smartphone, you can open it up to that page, and you can keep it in your hand, because in ruku' you don't need to put your hand on the ground. So you can keep the phone in your hand, and you can do ruku' and stand up, and you can remember where are you. Same thing if you're doing the long form, same thing. Or if you have a copy of the Quran, which is not going to be damaged, then you can hold a copy of the Quran in your hand. So you can hold it and say, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu bi Rabbil Falaq, ruku'. And then, Min sharri ma khalaq, ruku'. ومن شر غاسق إذا وقب, ركوع. ومن شر النفاثات في العقد, ركوع. ومن شر حاسد إذا حسد, and ruku'. So sometimes you might forget which was the next ayah because you're not used to dividing it up, and reading it is okay. You complete that prayer, and that is Salatul Ayat. So anytime between 2:30 and 4 a.m. tonight is better, or 2:30 to 5:30 a.m. is acceptable. And Salatul Ayat is wajib. If you have a religious excuse not to pray, then you do not have to do that, and you do not have to make it up. So then you're exempt in that case, for those people who have a religious excuse. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. And then just very quickly, for my own reminder, and for all of us as a reminder, hadith of our 5th Imam, Imam Muhammad Baqir alayhi salatu wassalam. Imam Muhammad Baqir alayhi salam says that man amila bima ya'lam, a person who practices the things that they know. Allamahu Allahu ma lam ya'lam. Allah gives them knowledge of what they don't know. And this is a reminder for us that we should not be trying to learn some secret life hack to get into paradise, or some secret teaching of Islam that is going to make us a great person, or make us be able to do all our obligatory acts, our wajibat, or avoid sin. Sometimes people think there's a shortcut, or they think there is a secret teaching, or they want to know Ism A'zam, or they want a special instruction from some great arif or some great zahid that'll make them a good person. Or we think that I just need to learn more, and then that will make me a better Muslim. First of all, there are no shortcuts. And second of all, those people who are great in their piety and their sincerity as believers, it's not because they knew something that we don't know. It's because they practiced whatever they knew. And when we practice what we know, then Allah guides us to learn those things that we don't know. Man amila bima ya'lam,
عَلَّمَهُ اللَّهُ مَا لَمْ يَعْلَمْ. If I don't practice and I learn a lot, then sometimes it has the opposite effect, a negative effect within me. Because I can become arrogant, I can become cynical, I can become complacent. So many negative effects that I know so many things. And I think I'm smart and I think I'm an expert. But I don't do the basic things that I should do. When I practice the things that I know, then Allah creates in my heart the desire to learn more, to know what is the next step. And then Allah brings me to be able to find out what is the next step. He guides me because He is more interested in my guidance than even I am. So let's always try. We're never going to be perfect. We'll always make mistakes, but try to do those things that we know fully. Don't say, I'll do it tomorrow, I'll do it when I'm older, I'll do it when I am in the mood. If I know something is good, do it. If I know something is better than how I'm practicing my religion, try to apply it. And then Allah will Himself teach me the next step. Once again, the hadith of our fifth Imam, Imam Muhammad al-Baqir alayhi salatu was-salam. Man amila bima ya'lam, allamahu Allahu ma lam ya'lam. If you practice what you know, then Allah subhanahu wa ta'ala will teach you what you do not know. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Also a reminder that next week is Thanksgiving. Many of us will be with our families, or some of us may be traveling. So there will be no in-person Dua Kumail session here at the center next Thursday. And inshallah, we will resume the Thursday on the week after that. Jum'ah, inshallah, will be held. Inshallah. So with that, we can stand for ziyarat. السلام عليك يا رسول الله السلام على علي أمير المؤمنين السلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة السلام على الأئمة المعصومين من ذرية الحسين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن القائم المهدي صلوات الله عليهم أجمعين صلوات